Nyob zoo, rov qab los ntsib ib tsoom phooj ywg, ib tsoom tub los yog ntxhais uas yog kwv tij neej tsa uas nej tsoom saib uas saib kuv hais ob peb los yog li ntawm keeb kwm peb Hmoob txoj hau kev, thiab muaj qee leej qee tus nws yuav xaiv, nws yuav ua mus raws li no. Ho yog leej twg ho twb paub lawm los khaws tseg cia ua tshuaj nrog nws. Tus twg ho tsis paub los ho noog ntxiv, kuv yuav tham dawb paug thiab yuav qhia tau qhov meej pub rau nws tus kheej raws li uas kuv paub xwb. Ho leej twg ho tsis thwm, ho tsis paub tsis xav paub los nws tsis ua li cas. Ib tsoom saib sawv daws, ntawm no kuv yuav hais txog peb Hmoob txoj hau kev uas los xeev xwm los ua ib yig Hmoob ua ib yig neeg, suav thaum hnub nyoog 18 xyoo mus rau 120 xyoo, plaub tsib caug xyoo ntawd. Peb ua Hmoob nyob, xeev xwm ua Hmoob nyob, yog ib tug txiv tsev, ces peb xyuam xim kom peb nco qab ntsoov hais tias hnub no yog dab tsi, tag kis yog dab tsi, nag kis yog dab tsi, xyoo no yog dab tsi no na. Ces kuv yuav hais lub xyoo. Lub xyoo no yog aub lub xyoo, ces twb dhau lawm na. Los tig txog rau npua lub xyoo rau tam sim no, ces kuv yuav muab piv txwv tham rau peb Hmoob. Peb yuav tsum paub txog ntawm txoj hauv kev peb mus. Ib, tus qaib thiab tus luav. Luag tej laus piv txoj lug hais tias tus qaib yog tau tus nyob rau sab khib. Yog sab khib no yog sab dab tsi? Sab khib, sab khub no yog sab dab tsi? Lawv tias looj puas fwv, fwv puas looj, zaj puas tsov, tsov puas zaj. Mas luag tej laus piv txoj lug hais li no xwb, peb tsuas hais raws li keeb kwm uas peb hnov thiab paub uas los dhau los ib pliag ntawd los mus txog tam sim no. Peb ho yuav muab tham rau ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib, nej ho muab mloog thiab nej ho muab saib mus lawm tom ntej. Lub hli khib ces yog lub ib hlis ntuj, lub peb hlis ntuj, lub tsib hlis ntuj, lub xya hlis ntuj, lub cuaj hlis ntuj, lub 11 hlis ntuj. No yog yim txwv. Lub txawb ntawm lub khib uas yog lub hli teeb tsa peb neeg ntiaj teb suav ib mus txog rau 30. Ho lub hli khub, lub hli khub hais li no, yog ob hlis ntuj, plaub hlis ntuj, rau hlis ntuj, yim hlis ntuj, 10 hlis ntuj, 12 hlis ntuj. Lub no yog lub hli tab, lub hli tab, lub hli tab ntawm peb neeg ntiaj teb suav ib nto 30 thiab. Yog li no yuav los hais txog ntawm lub hnub mus. Lub hnub mus yog lub hli khib yog tus qaib xiab ib, tus qaib xiab ib na. Ces yog lub hli khub, lub hli khub yog tus luav xiab ib, kom peb Hmoob tshwm seeb thiab nco zoo. Peb ua dab tsi thiaj tsis yuam kev, ua dab tsi thiaj yuav paub qhov tseeb. Tus paub qhov tseeb nws tsuas yog paub xwb, nws yeej ua tsis tau dab tsi. Tiam sis qhov paub ntawd yog ib qho zeem tseeb paub, ib leeg paub ib yam. Qhov kuv hais tuaj rau peb Hmoob sawv daws rau hauv lub ntiaj teb, zeem tseeb hais tias yog lub hli khib ces tus qaib xiab ib na, tus qaib xiab ib tus dej xiab ob, tus npua xiab peb, tus nas tsuag yog xiab plaub, tus nyuj xiab tsib, tus tsov xiab rau, tus luav xiab xya, tus zaj los xiab yim, tus nag xiab cuaj, tus nees xiab 10, tus yaj 11, tus liab 12, tus qaib 13, rov qab los txog qaib lawm. Txhais tau tias los puv 13 hnub los poob rau tus qaib, ces nws poob rau tus tsiaj thib 12 xwb na. Tiam sis tus qaib tau 13 na, tus qaib tau 13. Hauv lub ntiaj teb no tus qaib thiaj li muaj txoj cai xiab ib ntawm lub lej khib na, thiaj li muaj txoj cai yuav tus lej khib xiab ib, xiab xya, 13, 25. Yog tus qaib ntiag tug uas nws los xiab rau lub hli khib, nws nqig rau lub hli khib. Yog li no los 13 rau tus qaib na, rov qab txog 14 dev, 15 rau tus npua, 16 tus nas tsuag, 17 nyuj, 18 tsov, 19 luav, 20 yog zaj, 21 nab, 22 yog nees, 23 yog tshis, 24 yog liab, 25 rov qab los txog qaib na. 25 los txog qaib ib lwm ntxiv, qaib tau peb zaug rau lub hli khib no, qaib xiab ib na. 26 yog dev, 27 yog tus npua, 28 nas tsuag, 29 nyuj, lub hli los tuag rau 30 rau tus liab. Yog sab tid, tab sis yog sab tim no, uas nim no fwv puav looj tim no ces yog tus tsov. Tus tsov los nres lub hli tuag na. Tus tsov yeej tsis tau nrog leej twg tau lub hli ib, tus tsov tau 30 thiab 29 xwb. Yog lub hli khib, ces tus tsov tau 30 thiab 29 ke. Yog lub hli khub, ces tus liab tau 30 thiab 29 ke. Ces yuav piv txwv txog hais tias tus liab thiab tus tsov, zaum no tus qaib xiab ib, ces los txog rau 30, hli tuag 30 poob rau ntawm tus tsov, ces yuav xiab ib tus dab tsi, lub ib hli ntuj los txog no, los txog tus tsov na. Ces npaj no lub ob hli ntuj xiab ib na, ces yog luav xiab ib. Tus luav sawv los nres hli xiab ib, ces tus luav tsis muaj cai mus rau lub ib hli ntuj xiab ib. Tus luav yog tus khub, ces tus luav muaj cai los rau lub ob hli ntuj xiab ib. Ob hli ntuj xiab ib, ces tus luav xiab ib, zaj xiab ob, nab xiab peb, nees xiab plaub, yaj xiab tsib, liab xiab rau, qaib xiab xya na, dev xiab yim, npua xiab cuaj, nas tsuag 10, nyuj 11, tsov 12, luav 13. Rov qab los txog luav na. Yog tus luav xiab, ces 13 rov qab poob luav. Tus luav yog poob rau tus lej khib, tus 13 yog lub ob hli ntuj, yog lub hli khub. Ces lub ob hli ntuj, lub plaub hli ntuj, lub rau hli ntuj, lub yim hli ntuj, lub 10 hli ntuj, lub 12 hli ntuj, qhov no yog tus luav ntiag tug. Yog li no, hnub 13 rov qab txog luav, vim luav tau ib feem ntawm qaib uas 13, nkawd yog faj tim huab tais, ib leeg nyob rau ib sab, ib leeg kav rau hli, ib leeg kav rau hnub, ib leeg kav rau xyoo, ib leeg kav rau 10 xyoo. Nkawd ob leeg koom 120 xyoo txwm, peb ua dab tsi thiaj 10012, thiaj li yuav cov nyiaj 12 lag na. Peb tseem tsis tau muaj cov nyiaj 13 lag, muaj cov 12 lag thiab cov cuaj lag xwb. Yog li no thiaj li muab piv txwv tau tias ib tug neeg na, yog nws txhaum, yog txhaum cov noob nyoog tsis loj, phov vaj hais tias mus txhaum txheej rau 15 xyoos, lawv yuav kho 12 lag nyiaj na. Yog tus neeg ntawd yuav poj yuav sev paub kev cai txog 20 tawm xyoo lawm, lawv yuav kho 24. Yog tias nws twb muaj tub xeeb muaj nyab, lawv ntsia txoj cai lawv yuav kho 36. Mas peb ua neeg nyob hnov tej niam tej txiv txwv los puag tiav txheej no, lawv hais tias kho neeg txhaum txheej nyob rau ntiaj teb, muaj txoj cai los kho li poj coj noj yawm coj ua, poj ntaug muaj kab yawm ntaug muaj ke lub txheej tshoj rau tom qab ntawd. Tsuas yog hnov li ntawd xwb, yeej tsis tau pom kho ib zaug rau qhov twg kiag thiab. Lo lus muab hais tuaj rau saum no yog lo lus hais tuaj mus xwb tsis tau pom na. Yog li no yuav los piav txog ntawm tus luav ntawd, ces tus luav 13 lawm na, ces npaj no yuav mus, lub hlis yuav mus xaus na. 13 ces 14 rau zaj, 15 rau nab, 16 rau nees, 17 rau tshis, 18 rau liab, 19 mas poob rau tus qaib. 20 rau tus dev, 21 tus npua, 22 rau tus nas tsuag, 23 rau tus nyuj, 24 rau tus tsov, 25 rau tus luav, 25 rov txog luav na. Ces luav xiab ib lub ob hlis ntuj ces luav tau peb zaug, tau ib lub hlis nws khiav peb hnub. Ho luaj li ces tau kuj tau tsawg, muaj tej tus kuj tau ob hnub, ces cov tau peb hnub kuj ntau. Yog li ntawd 25 rau luav, 26 ces zaj, 27 nab, 28 nees, 29 yog tus tshis na, 30 yog tus liab. Zaum no tus luav xiab na, ces npaj no los lub hlis los nres, lub hlis los tuag rau ntawm tus liab sab tid uas ntawm tus nees coj na. Yog li no thiaj los tuag 30 rau ntawm tus liab ntawd. Thaum los tuag 30 ntawd lawm no yuav mus qhov twg? Yuav tsum xiab ib lub peb hlis ntuj, qaib xiab ib no na. Qhov ntawm no zeem tseeb li no xwb ib tsoom saib nej nyias yeej yuav tsum suav mus nyias, tiam sis qhov no xwm suav, txheej suav, tiam suav, pog suav, yawg suav, los txog xeeb leej xeeb ntxwv suav, ces zaum no kuv suav. Ces yog mus li no, hais txog ntawm yuav suav lub hnub nyoog es yuav suav raws tus tsiaj na, es tus tsiaj sib tshooj. Luag tej laus piv txoj lus tias tus qaib no ces xeeb na, ces nws xub xub tab, ces tus luav no nws xub xaub tiam sis nws xab no ces nws xauj sab na, nws xauj sab, ces npaj no nws mam los tab, ces tus qaib mus ces nws tom no na. Npaj no thaum tus luav ntawd ho los xaub tab, ces tus qaib ntawd nws yuav mus xub sab, xub sab no na, xub sab, ces tus luav xaus ces tus qaib xab tab no. Peb theej txheej laus thaum lawv hais li no xwb. Mas yog li no, ib tug nyob rau sab xis, ib tug nyob sab laug na. Tus nyob sab laug ntawd ces yog tus nas tsuag los nres. Tus nyob sab xis ntawd yog tus nees los nres. Yog hais tias lawv cov lub luag hauj lwm nyob rau ntawm cov tsiaj li 12 tus tsiaj thauj peb 12 leej neeg los rau hauv ntiaj teb, tus nees los kav ib sab tim no los ua vaj ntxwv, ces yuav los xaus puag nram tus npua. Tus npua nws muaj cai nquam rau tus nas, sab tid tus nas zov, tus nas yuav los ua tus vaj ntxwv. Tus nas yuav los coj sab tid ntaug leem lawm nrad mus txog nram tus nab, tus nab muaj cai xa rau txiv nraug nees. Yog li no, qhov no yog ntawm nkawd ob txoj kev tu moo thiab xa hla dej. Tus npua mus hauv av, tus nab ua luam dej. Yog li no tus sab tim no yog neeg muaj hwv xyeej thiab neeg muaj meej mom tsim koob nto npe, nyob vaj loog tsev zoo. Yog tus ntawd ruaj teb nyob ruaj chaw nyob tsis ntshai dab tsi, yog tus dev, yog peb Hmoob tus dev tus aub. Tus no yog ib tug nom tswv na. Mas yog li ntawd nws yog zaj nruab nqhuab, zaj nruab nqhuab na. Ces yog li no tus sab tid yog tus zaj tiag tiag, tus zaj nruab deg, zaj hwv xyeej loj. Yog li ntawd, ho piv txwv ntawm tus thib ib, tus tid yog tus luav na, tus luav thib ib nws tau mus hnub thib ob. Tus tim no tus qaib muaj tis nws xub ya txog ces nws tau peb tug lej ib, nws yog faj tim huab tais hauv ntiaj teb. Hauv ntiaj teb no nws yog tus thib ib rau lub ntiaj teb, mas nws muaj tus qaib nws mam li los nteg tau lub qe mas mam daug tau tus me nyuam qaib no na. Ces nws yog tus thib ib ces peb ces muaj tus me nyuam neeg, ces xeev xwm tau tus neeg zoo li no. Ces nyias txawv nyias ua neej nyob, yog leej twg yug qaib xyoo nws yuav tsum tshua muaj tub muaj tsawg tsawg, nws huab tais na, muaj ib tug ob tug xwb, ces nws yuav muaj ntxhais coob. Yog li no ib tsoom saib, hais los txog ntawm faj tim huab tais qaib thiab luav, ob tug no yog ob tug huab tais. Lub ntuj thaum ub lawv yeej mus hu lub hnub yeej tsis paub tawm tsaus ntuj xwb. Qhov no yog txheej li cov laus piv txwv ib tiam dhau ib tiam, ib txheej dhau ib txhiaj txwv los puag tiav los txog niaj hnub nim no. Yog li no peb thiaj muab tsom los yog li lo lus hais lawm, vim peb tsis paub tiam tas los tiam tom ntej kuj tsis paub ces peb hais peb tiam xwb. Yog li ntawd, lub hnub lub hlis muaj tuaj, tus qaib los ua ntej ces tus qaib los hu twb tsis tawm, tus qaib thiaj li ya rov qab mus tsev lawm. Yog li ntawd cov tsiaj 11 leeg ntawd los tag lawv hu los yeej tsis tawm thiab. Yog li no lawv hais tias tshuav leej twg, lawv muab suav suav ces tshuav qaib thiab, ces lawv ho hu qaib los lwm thib ob. Ces qaib los lwm thib ob ces thaum ntawd lub hnub twb yuav tawm, ces qaib qua npuaj tis tho qua xwb ces lub hnub tawm plaws ntag. Yog li no qaib thiaj los tau ua tus thib ib nyob rau hauv lub ntiaj teb, uas yam hais tias tsis tau kom qaib ua huab tais, tsis tau kom qaib ua vaj ntxwv. Qaib thiaj los teeb tsa, los muab lawv xeem, nas tsuag thiaj tau thib ib rau hauv lub ntiaj teb, nas tsuag thiaj los nres tag nrho 100 yam tsav. Qhov no yog los ntawm qaib. Yog peb Hmoob tsis paub tseeb, ces peb tsis pom qab hais li cas cov neeg thiab txhua txhua tus neeg nyob rau lub ntiaj teb, lawv yuav muaj ib lub nyuag phaj tso ib lub qe rau hauv, muaj ib tug nyuag xyab los yog taws ib lub nyuag teeb, ces tso ib khub nyuag qaib vom zoo zoo rau hauv, mas yuav muab rau tej laus saib na. Yog leej twg laus ces nws yuav tau saib, leej twg paub nws yuav tau tsom tus qaib ntawd seb zoo los tsis zoo, yuav pom yuav seb yuav mus kev khwv nyiaj khwv txiaj, yuav tos qoob tos loo, yuav tos kwv tij neej tsa, yuav hu plig, plig poob qab zib qab cav tu tu siab, plig tsis los lawv tau muab tus qaib coj mus hu. Qhov no yog qaib zeem tseeb, qaib yog tus paub tshaj, ntuj tsis tau kaj qaib tib quav, qhov no yog qaib ib na. Yog li no ua cas thiaj tias qaib thib ib, qaib muaj lub ib peb tsis muaj? Yog li ntawd, peb Hmoob xaws lub koos mom muaj qee tus thiaj txawj ua lub ib, tiam sis qhov tseeb tshaj dav dais lub npib. Yog li no ib tsoom Hmoob, ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws mloog, sawv daws saib, ntawm no Vam Ntsaum yuav hais tuaj rau nej sawv daws nyob thoob plaws lub ntiaj teb. Yog nej nyob rau lub teb chaws twg cov huab cua txawv, luag yeej muaj tus kav tus paub, luag muaj txiv saub txiv plig, nej mus saib luag xwb. Lawv coj lub sij hawm li cas los nej kuj coj li ntawd. Lawv muab tus tsiaj suav tig li cas los nej kuj suav raws nkaus li ntawd xwb ces nej yeej zoo lawm. Yog nej muab sab teb chaws los suav rau ib sab teb chaws nws yuav txawv vim huab cua txawv. Tsis tag li ntawd tej me toj me av tsis tag hais tias peb yuav rub thiab peb yuav saib hauv lub ntiaj teb, yeej vim tias peb lub ntiaj teb no zoo tsis ib yam. Toj roob hauv pes yeej muaj tseeb tiag tiam sis ntaug tsis sib luag, huab cua tsis sib haum, lub hnub lub hli tuaj txawv. Yog li no, koj yuav tau mus saib rau koj lub teb chaws, qhov chaw koj nyob huab cua, koj thiaj li yuav zoo, koj thiaj li yuav muaj vam meej rau koj teb chaws xwb. Ho yog hais tias piv txwv ib lub teb chaws es los nrhiav kom tau rau qhov ntawd, kuv xav qhov no yuav tsis muaj peb Hmoob, vim peb Hmoob ua neej nyob mas peb nyiam nyiam tias yuav coj peb tej tsawb coj cog yuav rau me toj me av me roob, qhov no tsis cas pem, peb ua zoo saib xwb, peb mus kom raug caij raug nyoog yeej tsis ua li cas, qhov no yuav zoo rau peb txhua leej. Ho yog hais tias peb nyob ib lub teb chaws peb siv ib lub teb chaws txoj cai, ces twb tsis haum lawm. Peb txawm siv qhov av zoo li lawv lub teb chaws tiv qhov los nws yeej tsis zoo li ntawd. yeej tsis haum ib yam nkaus. Ces yog li no lub teb chaws no paub cov lus no, lub teb chaws cov huab cua zoo no, peb yuav tsum mus lub caij no zoo li no, siv li no xwb. No mas ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb, muaj qee leej qee tus tsis toob fab, tsis hnov luag hais, tsis hnov lo lus tseeb, tsis paub qhov tseeb, ces lam tau lam ua, lam tau lam saib, ces qhov no yuav ua rau kwv tij neej tsa, tus to taub yuav tsis ua li ntawd, tus tsis paub ces yuav raug dag, ho tus tsis paub tiag ces nws kuj yuav tau chawj tau thov tau lav los yog mus lav tau yam uas twb tsis tshua zoo nkauj pes tsawg. Hais rau peb tsoom Hmoob, peb niam thiab peb txiv poj koob yawm txwv, txwv los puag tiav txheej rov thaum ub nyob rau lub teb chaws qhov twg los xij peem los puag ntuj tawg los peb yeej xeev xwm ua neeg los puag pem ub los, yeej tsis muaj ib tug av luaj tawg pleb es nws los nws yuav paub. Tus neeg los ces ib txheej paub rau ib txheej, peb tsis muaj ntaub muaj ntawv ces peb khaws tsis tau tuav. Luag tej muaj ntaub muaj ntawv ces luag muaj huab tais, luag khaws tau tuav sau ua kab ua ko tseg ces luag yuav ib tug hais xwb. Luag muaj ib phau ntawv ntawd nqa nrog luag yeej yog dab qhuas ib yam nkaus, tsuav yog tias yus mus teev hawm zoo poj koob yawm txwv, yus teev yus niam yus txiv zoo zoo xwb, qhov no yeej yog kawg lawm. Tsis tag li ntawd, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom kwv tij neej tsa, nej ho mus lawb dab lawb qhua, qhov no yeej zoo kawg rau nej li. Qhov ntawm no yog yus yug los ua neeg yog yus xaiv, tsuav yog koj txhob chim rau kuv, kuv txhob chim rau koj xwb. Ho yog txoj kev kwv tij sib chim es ib tug mus lawb dab lawb qhua, qhov no yog txhaum ob leeg, vim hais tias neb sib chim ib tug thiaj mus. Yog li no qhov no yuav puas los yeej puas ob leeg. Hais li no, peb ua neeg nyob, yog hais tias ib tug txaus siab lawm, ces ib tug yog cheem, qhov no yeej yuav cheem nyuaj thiaj li yuav cheem tau. Tiam sis tus cheem nws kuj cheem kom yog txoj kab li kev cai, tus mus nws kuj mus kom raws li txoj kev txaus siab. Peb Hmoob pom qhov no ua ntu zus los rau peb ua txoj kev mob siab ntsim plawv, ua rau txoj kev sib ceg sib cav, ua rau txoj kev hais saib tsis taus ib tug leej twg, koj saib kuv qaij kuv saib koj tsis yog kwv tij, yuav muab hu ua maj ua suav, yuav muab txiav xeem qhov no, yuav muab xab lais. Yog peb Hmoob zog zoo li no, peb xav txog qhov ntawm hais tias muaj tej tus tiag nws muaj mob tiag nws txoj sia yuav tu, peb yeej kho tsis tau. Ces yog li no, tej tus no phav phav leej lab lab leej muaj ib leeg xwb, ces tus no nws tsim nyog lawm vim nws mus kho ntawd nws zoo, nws yuav tsum mus nyob li ntawd, nws yuav tsum mus coj li ntawd. Qhov no saum ntuj los tej zaum qhov ntawd yog pab tau nws, tus no yog tseeb. Thaum kho tau lawm, tus Yexus uas ntseeg Yexus ntawd yog nws siab zoo coj ncaj nkaug zuag, nws saib cuaj pluav sib nte kaum pluav sib luag, nws yuav rub lub siab los kho neeg ntiaj teb tiag, Vajtswv ntuj ntsia ntsoov nws. Peb poj koob yawm txwv kuj yog Vajtswv ntuj yam. Nws muab ntaus rov qab los rau peb ua kwv ua tij, nws muab ntaus rov qab coj los ua tsev neeg ntawd, coj los ua plig rov hu plig los tus neeg ntawd yeej tsis ua li cas, nws yeej zoo lawm vim yuav txoj koob txoj hmoo ntawm nws yog tus kho. Qhov no mus tau. Qhov ib ntawd, qhov ob tuaj yog yuav piv txwv txog hais tias ib tug neeg es nws ho yuav laus lawm, tag nrho ib cuab ntawd yuav mus no, qhov no nws tsis tsim nyog mus lawm. Vim koj mus tau kawg yeej tsis nyuaj, tab sis nws puas nram qab. Ces yog koj txov cov nram qab, koj txov koj tus txiv coj dab, koj txov koj poj koob yawm txwv txoj hau kev. Vim thaum ub koj yeej coj dab coj qhua, peb los yeej tsis ev hais tias ib lub nra, yeej tsis hnov tias peb los nrog Yexus. Tiam sis Yexus no los muaj tom qab, tiam sis Yexus kuj yog peb niam peb txiv ib yam, yeej tsis thuam yeej tsis cem, thov kom Yexus fwm pov sawv daws xwb. Qhov no yog peb cem Yexus, nws tsis ncaj ncees, peb cem dab los yeej tsis ncaj ncees. Yog dab thab mam ho cem dab, Yexus hais mam ho hais Yexus xwb, leej xib neeg hais ces hais tus neeg. Qhov ntawm no kuv pom coob leej coob tus, peb kwv tij Hmoob, yog hais tias tsis pub nej mus lawb dab, ces nej ho yuav cem, ces nej cem peb cov coj dab. Ces yog li no nej cem kiag dab Ntxwj Nyoog. Yog li no nej cem dab Ntxwj Nyoog xwb tsis khib peb tsis mob. Kuv qhia rau nej ib tsoom Hmoob sawv daws sib hlub nawb mog. Yeej vim tias cem dab Ntxwj Nyoog xwb ces nej qhia peb sawv daws cem xwb. kom dab Ntxwg Nyoog txhob los mus thab nej, txhob los mus thab peb. Qhov no dab Ntxwg Nyoog yeej nrog tsis tau nej nyob, nrog tsis tau peb pw, nrog tsis tau peb nyob thiab. Qhov no yog ib qho tseeb tshaj uas peb paub tsis txog keeb kwm ntawm peb Hmoob, peb thiaj los sib ceg sib cav na. Dhau li no, dhau qhov no lawm tom ntej, kuv yuav hais li no, yog hais tias peb cov coj dab es lawv cem dab Ntxwg Nyoog qhov khib peb npaum cas thiab ces peb cia li cem thiab ntxub, cia li muab lawv hais yam tsis zoo, qhov no kuj tsis yog muab coj mus xav laim vab muab hais muab ib yam tsis zoo rau nws, yuav muab nws sau ua pab ua pawg los qhov no kuj cia nws mus nws ua nws thiab xwb kuj tsis yog lawm. Yam nws mus ua tsis zoo, nws ua ib pab los yog pab ntawd nws tsis zoo, qhov ntawd lub moo yog nws coj. Thaum ntawd lawv haj yuav paub lub ntuj yuav pom, ces qhov no yeej yog zoo, tiam sis txhob ua ib qho dab tsi txhaum txheej rau peb kev cai lij choj Hmoob. Nws txawm mus rau tod lawm los yeej noj qab nyob zoo ib yam nkaus, yog nws tsis cem tsis thuam nws pog nws yawg na. Ho yog nws los cem nws thuam nws pog nws yawg, tsis yog nws tiam, nws tiam yuav dhau mus, tiam sis nws xeeb leej xeeb ntxwv tiam, nws yuav tsis hlub nws tej me tub me nyuam tiam, ces yog li ntawd nws yug los tsis muaj txiaj ntsig, ces tom qab uas nws tuag mus dhau lawm tag nws tiam cov me tub me nyuam no yuav muaj txiab muaj nkeeg, yuav muaj vij yuav muaj sw rau tom qab. Qhov no yuav ua ntu zus rau nws kwv nws tij, yog tsis pom nws, yog pom nws, lawv yuav ua ntu zus rau nws me tub me nyuam rov raug daj dua ib zaug ntxiv. Mas kom peb sawv daws ib tsoom Hmoob mus nyob rau qhov twg los xij peem, sawv daws yuav tsum sib hlub thiab. Hais txog tus dab tus qhua sawv daws yuav tsum khaws thiab, sawv daws yuav tsum saib thiab. Ntawm no kuv piv txwv lam tham tuaj pub rau nej xwb, yeej tsis paub hais tias yuav tham li no yuav ua tau ib txoj kev rau nej, tiam sis lub hom phiaj rau nej paub hais tias peb keeb kwm Hmoob muaj me me ib feem zoo li no tuaj pub rau peb thoob plaws lub ntiaj teb. Yog leej twg tus coj noj tswv ua nws paub, tus tswv luag hais tias coj dab qhua nws tuav tau los peb cov Hmoob nyob rau ntiaj teb ib leeg muaj ib txwm dab qhua. Yog li no kuv hais tuaj rau peb cov Hmoob, yog leej twg txwm dab qhua ho raws li keeb kwm kuv no los sawv daws khaws ua yeej ua tshua tseg, sawv daws muab tso ntawm sawv daws xub ntiag ua lub teeb cig yeej tau kawg. Qhov ib li ntawd, qhov ob tuaj ho xav noog txog qee yam dab tsi uas yog li ntawm xeev xwm kuv paub kuv yuav tham pub rau peb sawv daws, ho yog kuv ho paub tsis txog los ho noog txog ntawm cuab xeem qhua uas yog nws kwv tij thiab nws tus coj dab qhua yeej yuav paub xwb. Ib tsoom Hmoob, hais rau nej sawv daws, peb ua kwv tij Hmoob nyob ib leeg nyob ib qho lawm. Yog li no peb yuav tsum los saib ntawm peb lub hauv tag, yuav tsum los saib peb tej dab qhua. Tsis hais Nplog teb, Nyib Pooj teb, Amelikas teb, Suav teb, Nyab Laj teb, Kaus Lim teb los mus rau Thaib teb, cov teb chaws uas kuv paub tsis tau los yog nej pom kuv, nej ntsia tus keeb kwm peb Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no, peb Hmoob muaj hu plig. Hu plig no peb Hmoob muaj tsib yam hu, muaj tsib yam hu plig. Tiam sis yog leej twg xav hais tias yuav hu plig, yuav cais muaj quas, nws muaj txheej hu. Yog li ntawd txheej quas txheej, tiam quas tiam, nws muaj qhov hu plig, nws muaj qib muaj duas, tsis yog hu tsawg qhov plig yuav yog ib yam. Qhov no ib qho zeem tseeb na. Ho nim no leej twg ho xav paub los sau ntawv ho hais los rau kuv, kuv ho hu thiab kuv ho hais qhia nws xwb, kom nws txawj hu xwb. Qhov no zeem tseeb tias yam kuv paub yuav pub tau dawb paug rau nws tus kheej. Qhov ib li ntawd, ob tuaj yuav los mus hais txog ntawm peb ua leej xib neeg, ces yuav tsum saib lub sij hawm lub teb chaws koj nyob, thaj chaw koj nyob, lawv yeej sau kawg nyob rau ntawd, koj yuav tsum mus yuav los saib, ces koj yuav tsum cwj. Qhov no yog ib qho zeem tseeb rau koj uas ib leej neeg nws paub nyob deb lawm. Ho yog hais tias koj tsis saib qhov ntawd, nws yuav cuav rau koj. Yog koj txhaum hnub no lawv tsis tau nplua koj, koj tsis tau muaj teeb meem, yuav yog lwm hnub koj txhaum nto peb zaug mas lawv mam ua ib qho vij los ib zaj npau suav lawv mam ua rau koj. Yog koj txhaum li txhaum xwb nto plaub tsib zaug lawm, koj yuav muaj teeb meem ib hnub rau koj xeeb leej xeeb ntxwv thiab koj, ces qhov no koj yuav hais tias yog tim poj koob yawm txwv saum ub. Yog li no saum ub lawv tsis muaj, ces yog li no tsis muaj ib tug neeg tsa lub qhov muag mus pom, lawv hais tias yog li ntawd tiag. Peb leej txiv neej nyob ntiaj teb yog muaj qhov xav thiab txiv saub lawv ho daus me ntsis dus me ntsis rau nej xwb, qhov no kuj tsis thuam lawv, qhov no yog qhov tseeb, tseem tsis tau tseeb, qhov tseeb tseem yog qhov xaiv. Txiv neeb txiv muam lawv tseeb rau ntawm tus kuam, yog li no lawv muab tus kuam seem tau lawm, yuav tsum tau ua li lawv hais, qhov no yog ib qhov tseeb muaj tseeb tiag. Txiv neeb txiv muam nws los nrog yus ua ke. Ho yog hais tias yus cia li lam tau lam hais kom lawv ua xwb, qhov no los kom sawv daws saib zoo thiab. Ib xyoo no tim qhov twg ua qhov ntawd xwb, nyob rau lub ntiaj teb twg twg txhaum hais tus ntawd. Yog tias lawv tsis tau txhaum, koj txawm yuav cev nyiaj npaum li cas lawv tsis yuav, koj hais li cas los yeej tub qaug lawm ib yam nkaus. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom saib, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom tus tub ntsoj tub ntsuag, tub lag tub lig, tus tub luag tias nom tub tswv los nws kuj yuav khaj tej yam uas nws tsis paub, nws paub rau kev nom kev tswv, nws yuav coj kev nom tswv coj los hlub niam txiv zej tsoom sawv daws. Tus paub dab paub qhua los nws yuav tsum muab dab qhua coj los rau niam txiv zej tsoom sawv daws ib leeg khaws tau ib qho. Tej laus piv txoj lus ib rab riam ntse tsav nqaij xwb. Yog li ntawd, peb yuav muab qee yam no piav pub rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws mloog ua tus tsis to taub thiab nws paub tsis txog. Peb tham qhov no tuaj mus, nws muab mloog yuav tauj nws lub a nyuv rau nws thiab nws muab mloog yuav yog ib qho zoo rau ntawm nws kev nkag siab. Yog li ntawd yus ua tau ib daim iav qhov muag rau nws ib kauj ruam tom ntej. Yog tias nws ho tsis txawj noog, leej twg noog raug los ho pab nws thiab. Qhov no lub hwj chim yeej xav tuaj mus li no pub rau peb tsoom sawv daws mloog ua ke. Kuv lo lus nim no txoj hau kev ntawm peb Hmoob hais tias ib kauj ruam rhais ua ib tug txiv tsev. Kuv tham los xaus li no xwb ib tsoom Hmoob, kom nej nkag siab zoo ntawm cov tsiaj ces kuv tham los mus xaus li no xwb. Lub laj xeeb uas yuav xaus txog ntawm 12 tus tsiaj, peb los ntiaj teb muaj 12 tus tsiaj, peb muaj 12 leej neeg xwb, peb tsis muaj 13 leej. Hnub 13 luag yeej tsis pub nej los tsev, nco ntsoov na hnub no. Yog li no hnub yus, nim no yuav muaj teeb meem yeej yog yus hnub. Yog li no yus cwb yus hnub uas yug yus sau tseg, yus cwb yus xyoo xwb ces tau lawm, thiaj li tsis muaj teeb meem rau yus. Txog yus xyoo yug yus yuav tau caiv me ntsis, yuav tau neeb ua xyoo yug rau yus xwb, 12 xyoo muaj ib zaug. 24 xyoo los txog ob zaug, 36 xyoo los txog peb zaug, 48 xyoo los txog plaub zaug, 60 xyoo los txog ib zaug. Ces yog li no kuv tsuas hais txog rau tus 12, rau tus 12 ces yeej ntau kawg thiab. Yog li no twb ntau pua xyoo, hais dhau tod ces tej tus neeg hais tias nws txoj koob txoj hmoo ntev nyob los laus thiaj mus txog xwb dua li ces peb xab maim no ces tsuas tham pub rau sawv daws mloog txij li no. Yog li no thov ua tsaug rau ib tsoom Hmoob sawv daws uas saib, ib tsoom saib, sawv daws ntsia, sawv daws muab xub xam noog thiab sawv daws khaws tseg qee leej qee tus uas nco tsis tau paub tsis meej. Qhov no 12 txoj cai uas peb kev kab li cai, qhov no yog 12 haiv neeg siv tau. Qhov kuv hais tuaj no 12 haiv neeg siv tau na. Peb txoj hau kev nrog rau lub hnub lub hli, kev tsaus ntuj tsaus hli xwb. Yog li no yog peb kom peb cwb zoo tias hnub no tus nab los tsev na, tus ab tsi los tsev, qhov no tom ntej no kuv tseem yuav muab piv txwv tuaj rau peb kwv tij neej tsa sawv daws mloog. Qhov no kuv los xaus li no xwb, ua tsaug ntau, nyob zoo.